Lungduh channel ah kan lo hmuak sal. Tu ih kan ngai ding thu cu a taktak ih thlengmi India ram ih in thahnak rapthlak thu a si. A thawk in a cem tiang rak ngai ve dingah kan lo sawm. Kum 2001 July le August thla hrawng ahcun mipa pakhat Saruras cun fala pakhat Gracima cu a thlun thok ih nitin phunsang mawtaw bus an cuang tlang ṭheu. Asinain an be aw ngam dah lo. Mipa sawn nanana cun a huainak sawmkhawm in nunau cu a be hmaisa cingcing ih mawtaw sung to tlannak in bul an ṭan thok. Class an feh tlang ṭheu ih Ras hi kum 23 mi a si. Nizur CSI ah Medical College BSc zirlai a si. Gracima cu kum 22 mi a si ih cathiam thei le fim zet a si. An tlawng exam tinten palinak ih tel ban a si. Saruras thawn reilote sungah an in nel hngal in rualpi an si hnu rei lo ah an in duh cih a si. Midang pawl in duh vek thotho in thil tampi an ti tlang, an ṭuan tlang ih an pahnih ih kutkai phah ih hmun nuam le mawi taktak ah feh tlan nuam an ti zet. An duh aw zet ih an pahnih tein caan tla an hmang tlang tam ṭheu. Asinain kum 2002 October thla ihsin Saruras taksa lam damcaknak in tlakniamnak lam a pan. Zumlopi in a tlaniam thut thi ih emergency room ah ret ṭul in a um. Mak deuh cu ni hnih sung cat lak lo in a luak rero. A pum cu na a ti ih a ek tla a dum thluh. Saruras sungte pawl cu thinphang zet le ngaihṭha lo zetin an um. Ras hi tlangval damcak le nauhak tak a si ih a nauhak lai ihsin sizung ih ṭul khawpin natnak a neih dah lo ruangah mak an ti ngaingai. Sizung ahcun test phunphun an tuahsak ih Ras cu acid innak ihsin hivek ih dam lo a si an zum ih tur ei a si ahcun a eimi theih lawk cu a ṭul ih a tur thahnak ding si theih ding cun a tur inmi ziangvek tur saw a si ti theih ngeingei a ṭul ih Doctor pawl cun Ras le a sungte pawl cu acid maw, thil dang poimawh maw a ei le ei lo an sut ih a sungte pawl cun ziang acid hman a ei lai an theih lo thu in an sawn. Ni thum sung a luak rero hnu lawngah doctor hnenah an hruai ih doctor pawl cun zumthu men in si an rak pe ih hmanseh, sizung ih an enkawl hnu cun a cuap a kai leng le a lung pawl in hna an ṭuan nawn lo ti an hmusuak. Doctor pawl cun a kal, a lung le a cuap an enkawl hnu khal ih a dam deuh thei lo ruangah doctor pawl cun tur ei a si an zum bik ih curuangah thupi ah an ruatsak tuk lem lo. Acid ei vek khal in an enkawl cuang lo. Nitin in ṭhat lam hnakin siatnak lam, niamnak lam a naih vivo. Doctor pawl cun case thupi a si an zum ruangah police pawl an theihter. Police pawl cun thu umdan an theih le veten an zingzoi hngal ih Ras khal thu tampi an sut phah ṭheu. Ras cun police pawl hnenah cun thil maktak a simsuak rupri. Ras cun rawl punghman ih a ei ṭheu thu le nikhat cu a falanu inn ah kasayam si a in thu a sim. A falanu cun luna damnak si tin a rak inter. Kasayam si cu hlanlai ihsin natnak phunphun si ti ih hming lar zetmi a si. A falanu khal in himi si a in ve thu police pawl hnenah a sim. Ras rualpi khal in police pawl cu a theih miangmo a rak sim ve. Ras rualpi Rejen khal in police pawl hnenah Ras in Gracima inn ah cabu lak ding a neih ruangah a fehpi thu a sim. Asinain Rejen in inn lengah a rak hngak ih Ras cu inn sungah amahte a lut ti an theisuak ih inn sungah cun minit 10 ihsin 15 tiang a um. Inn ihsin a rung suah vete in a luak hngal ih inn an tlunnak lamzin ah a luak rero cih. A luak hmaisa cu a rong a pawl, tiah a sim. An thutheih thar cu police pawl hrangah a ṭangkai zetmi a si. Thusut fel dingin Greshma inn ah an feh hngal a si. Police pawl in thu an sut ih Greshma cun Raj ih in vek kasayam si a in ve thu a rak sim. Nidang ah tla a in ṭheu thu cu a rak sim. Raj cun, "Khavek si kha ziang ruangah na in?" tin a sut ih Greshma cun, "Na in ve duh maw?" tin a rak fiam ih Raj cun a fala thinlung nuam lo a phan ruangah a rak in ve mai a si, tin a sim. Raj cun voikhat a innak ah ṭhaten a in thei lo ih a voihnihnak ahcun khuatkhat a in ṭheh. Kha a ti tuk ruangah a ka kha tihrehnak ding thingrah ti a intir. Thingrah ti a in hnu ahcun a luak hngal, tin Greshma cun a sim. A thurel pawl ruangah police pawl cun, "Ziangvek si saw?" tin an sut hngal ih sibawm tla zoh an dil. Greshma cun a si cu a nu ih leisak a si thu a sim. A lu a nat caan, a dam lo caan ah a nu in a tuahsak ṭheu ih a intir ṭheu thu a sim. Amah cun si thawn pehpar aw thu cu zianghman a theih lem lo thu a sim. A thusim le a umdan ahcun rinhmainak an nei lo ih an thutheih duh pawl cu an suh ṭheh hnuah police pawl cu an tlung ve hngal. Nitin tein Raj ih hriselnak cu a niam sinsin. A kal pahnih in hna an ṭuan nawn lo. Test phunphun an neih hnu khalah a dam theih lonak a san an hmusuak thei lo. Raj cu a damsal an zum nawn lo ruangah thucah dungtabik an reltir ih a natnak cu natnak ve maimai a si lo ruangah statement an laksak ih a statement laknak ihsin a thih hnu khalah police pawl hrangah a ol phah ding. Raj cun a thurelnak ahcun a parih thil thlengah rinhmai ding zohman a thei lo ih a tir ih a falanu inn ih a si in hnu ih a luak thu a rel kha a si ih tu ahcun a falanu inn ih kasayam si a in thu tla a rel nawn hrimhrim lo. Hi vekin mithi dingin statement an pek hi a thupi em em ih court tiangin evidence hrangah an hmang ṭangkai zet. A statement an lak zing ciah October ni 25, kum 2002 ah Raj cu a nunnak a liam ta. Raj ih thihnak cun an inn sungah lungphannak le ṭahnak nasa tak a thlen. A falanu khal in a tuar zet. A thih hnu ahcun police pawl thinlung ah ruahnak tampi a thleng. Zo ih thah saw, ziang ruangah si ding ti pawl, ziangvek acid saw a hman si ding ti pawl cun police pawl ih thinlung ah a khat liam. A ruang cu postmortem hmaisa a si ih cu hnu ah a sungte pawl in an vui liam a si. Police pawl cun postmortem result cu an nei zo ih Raj ih thihnak a ruang cu acid si loin zinghnam tur rannung thahnak tur ruangah ti an hmusuak thlang. Doctor pawl rinhlelhnak cu himi in a tifiang ih a taksa a pumpi sungah cun acid ci lam hrimhrim an hmu lo. Rannung zuva thahnak si cu loram ṭuantu pawl cun an kol deuh fingfing. An case cu serious tuk a si tikah Crime Branch lam kut ah an pe. Crime Branch lam pawl cun cak zetin hmai an nor hngal ih a hmaisa bik ah Raj ih phone an check hngal ih Greshma le Raj cu an in ngaizawng satliah si loin an rak in nei zo ti an hmusuak. An pahnih in a thup tein an rak nei aw zo. An zuk ahcun Greshma in nupi pasal nei zo pawl ih an orh ṭheumi Mangalsutra a orh lai zuk cu tamtak an hmusuak. Raj phone sungah cun an in neih lai video pawl tla hmuh ding a um. A thupte an in neihnak cu Greshma cun midang in an theih ve a phang zet ih si kha a mai pek a si ruangah police pawl in an rinhlelh a phang zet ti cu an message in kuatnak in a theih theih. An biak awknak call record tla police pawl cun an hmu ih a pasal cu a ruat ve viau ih A si pek ihsin a dam loh ruangah a thinphang tuk ti cu an biak awknak ihsin an thei thei. An in biaknak ihsin Russ khal in Christmas cu a zaangfah zet ih a duhdawt emem a nupi cu police pawl in an rinhlelh a siang bik lo. Christmas cun a pasal hnenah cun a thingrah ti pek kha a rak expired zo ih curuang ih dam lo a si thu cu a sim. Russ hnenah cun ngaidam dingin a dil. Christmas cun na rat ni ah auto driver pa tla thingrah na in vek kha ka rak pe ve ih ani tla nangmah vekin a luak rero nain tu cun a ṭha zo, a dam zo, nang tla na dam leh ding, tin a sim. Police pawl cun auto driver cu an hawl nain zohman cuvek Christmas te inn feh auto driver an um lo. Cuvek auto driver an um lo ti police pawl cun an theih hnu cun Christmas inn ah an va feh sal. Cuti police hmel a rak hmuh leh cun Christmas cun a thurelmi a son sal ih si kha ka rualnu Priscilla in kuat tin a sim. Police pawl cun mak an ti deuh ih Priscilla te inn ah cun thusut dingin an feh. Priscilla cun si cu dawr ih a lei thu a rak sim ih a leinak si dawr umnak tla police pawl a sim. Police pawl cun Priscilla simnak dawr an va thlen cun dawr neitu cu thu an sut ih hivek si cu an dawr ih an zuar dah lo thu an rak sim. Police pawl cu Priscilla inn ah cun an ra kir sal ih awka sang zetin thu an sut ih police pawl cun thiam tak ih thu an suh hnu cun Priscilla cun a ṭih ih thudik a sim suak. Police pawl cu Christmas inn ah an va feh sal ih Christmas cu an kai ih police station ah thusut sal dingin an hruai. Police pawl cun Christmas cu uluk zetin nazi 8 sung thu an sut. A kiangnai ah a sungte pawl tla um ve an siang lo. Christmas cun police pawl a phunphun in a sim, bum kual a tum carcar ih a tawpnak ah cun bum dan ding thei nawn loin thudik cu a puang. Christmas cun Russ thihnak hi amai ruang a si thu a sim. A sungte pawl in Russ cu an duh lo ih Russ cu voi tamtak ṭhen a rak tum ih asinain Russ cun Christmas cu a duh tuk ruangah a ṭhen thei lo, a ṭhen siang lo. Christmas nu le pa cun an fanu cu ralkap pakhat thawn inneihter an tum. An inneih ni ding tiangin an rak rel zo, an rak tiam zo. Curuangah Christmas cu a thinlung a bang thei zet. Russ hnenah cun ṭhen aw mai dingin a sim ṭheu. Hmanseh Russ cun Christmas tel loin nun cu a zuam lo. A pasal in a ṭhen theih loh ruangah Christmas cun thah a tumnak si. A pasal thah dan ding cu reipi a ruat lo. October ni 14 ah Russ cu an inn ah a feh ih cun kasayam si a inter ding sungah rannung thahnak si a rawisak. A si in ding cu a rong a dum ṭheh nain Russ cun rinhlelhnak cang a thei lo. A duhdawt tukmi a nupi si tuahsakmi cu a in ih a nunnak tiangin a liam. Police pawl ih mak tinak cu hinah a cem lo. Christmas cun Russ thah a tum a voikhatnak men si loin nidang ah tla thah a rak tum zo. Nikhat cu Christmas cun thingrah ti bawm hnih a keng ih bawm khat ah cun paracetamol mum 50 lai a rawi ih a pasal Russ cu a pe ih Russ cun in tumin bawm cu a zoh. A rong umdan a dik ciah lo ti a thei. A si zo, a ṭha nawn lo si ding, tin a hlon. Christmas bawm kentak sawn cu a laksak ih a in. Police pawl cun Christmas inn kiang vel an bih ih rannung thahnak si bawm lawng cu an hmu. Russ ih rualpi Residin cu thutheitu ah an hmang. Rannung thahnak si bawm an sartak cu court ah evidence ah an hmang. An in biaknak Christmas ṭong dan ahcun mawh a in ti thu a sim. Thinlung tina biktu cu A pasal Russ cun Christmas hi a duhdawt tuknak ah a ringse siang lo, a thaw a cem tiangin run suah a tum. Russ cun a nupi Christmas buainak ton a phan ruangah Christmas hming a rel lang duh miah lo. A thaw a cem zik zongah ka sayam a in thu tla a rel duh lo kha a si. Christmas khal in Russ hi a duh ve dah. Curuangah a thupte in a nei. Asinain a nu le pa in a pasal ding an hmuh hnu ahcun hi vekin poi nasa tak a khoih a si. Christmas cu an kai hngal. Police station in jail lunginn an hruai lai ah bathroom feh ding a dil ih an fehter. Bathroom sungah rannung thahnak si a in, sizung ah an fehpi hngal. A pum an ṭhuahsak hnu ah a dam sal. Hi thu ruangah Christmas kiltu police pahnih cu an hna ihsin bantir an si. September 25 kum 2023 ah Christmas cu High Court cun bail ih suah an siansak. A suah hnu cun a thu theih ding a um nawn lo. Himi case hi mi tamtak cun nan rak theih zo ka zum. Case feh dan hi ziangso na ruah ve dan? Comment-nak lamah in rak sim ve dingah ka lo sawm.